huevo sorpresa. ¡Tarán! Vamos a abrirlo. Bueno, acá está el huevo sorpresa. Esperen que lo acomode. Ahí está. Ahí está, miren. Bueno, vamos a comenzar abriendo, ¿no? Oh, bueno. Esto no quiere abrirse. Pero ¿qué vendrá adentro? Esperen. Miren, esto es lo que viene adentro. Wow. Detergente líquido y goma. Miren, me eché. Pues chicos, sin forma de miren, acá está el detergente líquido y la goma. Ahí juntitos. Ahora vamos a abrirlo. Vean. Vamos a abrir primero el de la goma. ¿Qué es eso? Lo siento, mi hermana, ¿ya ves? ¿Ya ves? Todo lo que es ahora se va a hacer feo la escalera. No quiere abrir esto. Claro que esa desperdicio se ve ahí un poquito, ¿ven? Ahora vamos a moverlo. Bueno, no sé si está bien. Bueno, después tendré que limpiar todo esto. ¿Verdad, hermana? Miren este slime, qué divertido, lo siento, son una moto. A ver, vamos a echarle un poquito de esto, no sé cómo lo echaré. Lo digo que lo he hecho así para no desperdiciar, o lo sacamos, pero luego vamos a ver un poquito más la cámara. Bueno, ahora sí creo que ven todo el detergente. Un momento, lo voy a mover un poquito más. Bueno, ahora ya se ve todo. Ahora miren, vamos a sacar a G. Saori, ¿dónde estás? ¿Qué tal? Allá, miren lo que hice con el slime. Miren, lo tiré aquí y que absorba todo el detergente líquido. Espérate, todavía está, vamos a sacar todo este detergente, tendrá que barrer las escaleras. Bueno, ya no más detergente líquido porque si no va a quedar así. Bueno, este es un huevo sorpresa, me gustó mucho. Un montón. ¿Te gustó un montón, hermana? Sí, mira. Espérese, chicas. No ven, no dejas ver a los chicos. Hola, fuera. Fuera. Bueno, quiero que se suscriban al canal de mi hermana y den like. Si quieren que yo muestre mi cara, yo, el Saori no, tienen que ver como 15 suscriptores, mínimo 20 para que les muestre mi cara, ¿ok? O si no quieren que les muestre mi cara, pues no sé. Pero si quieren que les muestre, quieren ver mi cara, tenemos que tener, mi hermana tiene que tener 20 suscriptores. Creo que por ahora tengo 3 o 4, no sé. Yo no tengo, me suena como yo no. Bueno, ya todavía no le doy a mi hermana porque me quiero sacar todo esto. Y todo esto, ¿verdad? Bueno, el slime estuvo muy bonito. Este huevo sorpresa costó
auto muy caro. Bueno, ya ahorita vamos a limpiar más. Así, bueno, ya, ahora voy a terminar de remover. Muy bien. Bueno, ahora les dejo con mi hermana, ya vengo yo. Ahorita les dejo que llegue el slide. Ahorita. Ahí está. Oiga, pongan el slide aquí. No ven la gente. Bueno chicos, si te gusta este video, suscríbete y déjale un like y escribe un comentario. Adiós.